tikulandira kundomvera pano ndi Panyasa Voice Box tipobweretsa pano zolankhula za Malawi osiyanasiyana akafuna kulankhulapo pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tafuna kubweretsereni mawu a Bambo Boni Kalindo aka the DC, mwana wopsa kwambiri amene akufuna kulankhulapo pa nkhani ziwiri zitatu lero pa 25 January 2025 pano Panyasa Voice Box. The DC, mwana wopsa kwambiri ambiri amadandaula kuchokera dzulo kuti sindikupezeka pa line komanso kuti simunathe kulandira the DC. Inu mukudziwa kuti dzulo lidali siku lopambana kwambiri ku Mzuzu kumene ma activist tonse tidapita kukapereka support kwa Lighton Mangochi. Kuchokera siku limene anamangidwa kuzafika dzulo ndimati nditengereponso mwayi okuthokoza nino Amalawi nonse amene mwapereka support kwa Lighton Mangochi, amene ukaimvesera milandu yake kumangoseka kuti koma boma ili lini ndalama zoseweresa kwambiri ndipo anthu amasowa zochita kumaumva mulandu ati charge sheet kumanena kuti unamunena munthu wakuti kuti ndi wang'ono, ndiye kuti amafuna akanamunena kuti ndi wamkulu eti. Ku Malawi kuno we joke too much. Choncho Amalawi ndikuthokozeni malo mwa ma-activist onse muziko la Malawi. Tikanena kuti ma-activist tikunena ma-activist a genuine osakhala makamiliyoni lero aje ku MCP mawa atulukeko azibwebweta iyayi. Tikunena anthu amene amayima pa chilungamo all the time, those that are not moved. Tikuthokozeni nonse achina Larwa, achina Shumba, komanso tithokoze ma-activist amene ali kunja kwa ziko lino. Amalawi nonse mwaonesa umozi komanso azipani zosiyanasiyana amene munabwera ku khoti pamene paja mwaonesa kuti iniyo mukufuna kuteteza democracy, chifukwa tu ena mwina samaziwa mwina akungofuna kukumbusidwa kunena kuti ziko la Malawi lini ndi la democracy ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula zimene akuzifuna bola mosatana ndi lamulo. Komanso pano awa MCP ayiwala kunena kuti nawonso kuti azilowa mbomamo analowamo chifukwa cha kulankhula mwa ufulu, komanso osakhala kuti anangolowamo okha iyayi, analowamo chifukwa cha uja anafera kuchikangawa uja. Ndipo Amalawi ndadusapo pamene popo zomvesa chisoni kwambiri mphepete mweni mwansewu ndikumanena kuti kodi abale akamanena kuti ndege ati kuchipompho inagwera kuchipompho apa ndi pa chipompho. Umangoziwa kunena kuti sataniki iliko kunja kuno ndipo pa ziko lapasi palibepo chilungamo, koma one day is one day chilungamo chake chizaziwika whether one likes it or not. Kautenga akanga kamene mungamutengere chakwera mama wa uno komanso ija imachedwa area fete. Ndikufuna ndikuuzeni kuti palibepo chamuyaya paziko lapansi, palibepo chamuyaya. Akanakhala kuti chamuyaya chilipo nde mukanaonera kwa Kamuzu, paja Kamuzu ankatamidwa nthawi imene yakuti ndi president wa muyaya. Chomwecho so inu mukuyenera musamale kwambiri makamaka inu aku area 30 pogwirisidwa ntchito ndi anthu andale kuti muzimanga anthu kumaopseza anthu. Komanso inu achakwera ndi timu yanu mukuyenera muchite realize kunena kuti pampando mulipo si inu oyamba, kunalitu ma president, kunalitu ma ministers, koma nyumba imene ndi nyumba yosiyirana. Uli ngati mpando wa mubasi kapena mpando wa minibus kapena wa mutakisi, sumakhala wako all the time. So you must know kuti popanga zinthu zanu mukuyenera kuti muzipanga mosamala kwambiri, especially pano pamene mbiri yanu ndiyo nongeka, komanso pamene tikupita kuzisankho munayenera kumapanga zinthu mwanzeru. Ino si nthawi yomamanga anthu, ino ndi nthawi yonena kuti muzichita concentrate pa zinthu zimene zingakuthandizireni kukubwereserani kavoti kanu. Kaya mwina mukudalira kubera konko awa ndi ma Israeli akumabwera pa Kamuzu International Airport pa ndege za private, kena gonso ndikungobwera galimoto ina ya chitetezo ndikungowatenga ndendo nawo ku State House. Mwina mukudalira zimenezo
koma nthawi zinatu munthu umakonza kukhala ndi pulani yobera, pulani ndi ukalephereka. Mafilimu anu amene mukumapangawa omapusisa anthu kuzera ku meki komanso NRB, siku lina muzakhumudwa. Ndi uchisiru weniweni kumatenga Amalawi ngati samaganiza ndi kuwakonzera programu ya supplementary registration, ndi kuwauza Amalawi kuti amene sanachite register tiyeni mukachite register, kufika kuja ndi kumakanizaso anthu kutitenga ife ngati makape enieni. Andi apapa munayenera kuti inu amabungwe amene mmaona za ufulu wachibadwidwe komanso inu a opposition musegule maso anu kunena kuti ana Berontali manja ndi meki komanso mpesi akupusisa Amalawi, kuwapusisa Amalawi ndikumaona ngati Amalawi ondo osaganiza. Inutu Amalawi tu apita kuti akalembese amene sanalembese koma abwezedwa. Andisoka ilolo kumatenga Amalawi okhani makape ati kuyika 2 days yokha. 2 days ati alembese ni ndani? Ukapitaso kumeneko kuti ukalembese kanena kuti iniyo period yanu inapita malinga ndi malamulo iniyo pitani. Ukapitaso kuti ukalembese chanyuwani chonso kukubwezaso motero kuti anthu ambiri sazavota. Ichi ndi chisankho choyamba chimene sichinachitikepo kuno ku Malawi, chisankho chodabwisa kwambiri. Kumadabwa kuti koma abale anthu amaganiza bwinobwino. Lero ndi awa ali bize ati kumamanga anthu, kumaopseza anthu, ncholinga kuti anthu asamalankhule. Ine ndekha ndiyo itu ngati mmaopseza anthu muziwaopseza omwewa. Sipacha mmati mukundifuna pacha ndiyetu ndinetu ndili munzuzutu. Ndagonamo muno muzuzu muno lero ndizinyamukamo muzuzumo kumapitaso pano madera ena osiyana-siyana ndiziraso lake show. Tabwerani mundipange ka track down mundimange koma ine siningaopsezedwe. Palibe amene amandiopseza ndipo ine nimayenda mwaufulu. Ndipo ninyengoso imene ikuvuta mafutayi chino chikumayenda tu pa public transport itu. Nthawi zinaso kumayenda pansitu. Enaso kumanena kuti atachioneni icho chaja chamba vuto la Amalawi amaona ngati kuyenda pasi ndi kusauka. Oi, pakale panopa kuyenda pasi kumno ku Malawi ndi vuto la mafuta, boma losauka, boma lokuba, boma limene siliganizira anthu ache ankuganizira zakuba basi. Ndi apa zavuta lichiseko cha apana kamwana kathu paja tinakapasa ka contract ku immigration kaononga kumeneko kamwana kathuko basi tu kubweresa mapassport ya feki. Anthu ndikumavutika Malawi muno. Lero ati akusakasaka munthu ina akapena kampani yokuti ichite replace, ataona kuti kamwana kathu kaja Nigeria chiseko cha mupana. Ndiziko lomvesa chisoni kwambiri. Kuyendesa ziko sibasewera bukapusa muzingopanga zigololo zomwezo. Ndiye kubadwa anatu mmene ndikuoneramu kubadwa ana kumuyang'ana mwana uyo zina agenda nali amene doni yatu nanga uyo wabadira kuti pa state house amene ndani kachikanga watu kuti uyo ni nani uyo. Koma wele chigolo state house ya chakwera. Titokoze uyu abachedwa Mumbai ngakhale kuti programu imene akupanga akuyiyendesa ndale. Akanakhala kuti programu ija sakuyiyendesa mwandale ndikumafikaso ndikumanena zopusa chakumanena kuti kwacha ndi programu yabwino kwambiri makamaka pochita set ma standard kuona kuti anthu akugwira ntchito bwanji. Chifukwa zimene zijazo zakhala zikulekereredwa kwa nthawi yayitali. Programu ja ndiyokongola ndipo ineyo ngati omenyera maufulu ndikukondwera nazo chifukwa mmakampani mwambiri muli exploitation makamaka mwa amwenye panonso amwenye wa alowaso maestate. Ndipo izi mwakapanga kukalawazizi kakawalazi estate
mudusenso mupite muthyolo, muduse mupite kumulanje, muyendere ku Esperanza Tea Estate, muyendere ku Chitakale, muyendere ku Lujeri, muyendere ku Greenock, muyendere ku Konfozi, ma estate ose minimini, mukaone kuti kodi abale ma estate amulanje ndi thyolo akuzuza bwanji anthu. Abwana ngakhale zimbuzi kulibe, anthu amachita kuyenda ulendo kupita pachire ndikukazithandiza. Kaye umunu mwa mwenye mumulimbimu mudusemonso, mukamadusa apa pa Irovopa kuti pa Irovo office yawoyu pakati pa filling station pomukhote mukaione kampani ina imene imachedwa Priceworth, mukaone kumene koko anthu aliko aliko 5,000 kampani yolemeratu koma chimbuzi kulibe. Anthu amapita chakulelezi uko muchire ndikukanyera mujumbo ndikuponya kunjanji. Ngati toilet iliko ndi ayenyachewo amwenye. Kampani yolemera Priceworth anthu akuvutika kwambiri sama alibe toilet. Kodi tu bwana program mwayambisa imukati musayilowese ndale mukanachitani efi zinthu zambiri kuli uchisiru weniweni kupita mushopu ya mwenye kumene mukugwira anthu mikozo ikamukolera kapena akafuna kupita kuchimbuzi kumene amasanzika kwa bwana kuti ndiyetu bwana ndatuluka kaye apite kaye kuchire. Ndiyeso kairo ngati apa mmachedwa mulilongo mu area 6 sipaja bwalo lija thengo lija monali chosachosapo pakumangidwa ndi anthu akuvutikatu muli nyase. Ndipo mupite olo mashopu akulu mukaone zinthu zimene zikugulisidwa mmene muza expire zokuti zinachita expire kale koma ena wamango zisintha. Ndiye kutereko amumba programu yanija ndi yabwino koma mwina musayilowese ndale ndi phuma lokalipa chifukwa pena mukumafika you are losing your cool. Zimene jazo ndi minister sizigwirizana koma programu ija ndi yabwino, anthu akuzunzika, malipiro kulibe maokwanira ambiri sasatira minimum wage kuti ndi 100,000. Anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi. A very nice program koma mwayilowesa ndale kumachola kuti chakwera woye chakwera ati chani boma ndilo mwero. I think ife we are a sick nation. Ife ndi anthu otembereredwa kwambiri. Mukanaenda muoneso kunifiku uve umene uli kunifi. Abwana anthutu akupanga zoopsa kunifiku mukanayenderako so kunifiku muone. Mukanayenderanso tu makampani ngati akuphonya miyala apo tikamapita ngati tikuchoka mulilongwe ulendo ngati tikulowera ku Blantyre pali kampani ina ya mwana wathu kumene konso anthu akugwira ntchito mopanda ma PPE. Kodi tunkhani za ma PPE zitu anthu ambiri alibe nazo ntchito. Imene iti kamapita chakunathenjeku chapazukapo tapita nemukaoneso kampani ina ya ma Chinese muoneso amene akukonza nsewu waneno omonso okonza nsewu waku Ntaja Machinga. Mwaone anthuwo apasana ma contract okaoka kuchita subcontract ma Chinese okaoka komanso anthu akuvutikako kumeneko kuwamenya mkati. Izizi bwana munayenera mutaziyendera koma otherwise programu yanuja ndi yabwino koma mwayilowesa ndale, mwayilowesa phuma, mwayilowesa kukalipa zimene zijazo sizithandiza. So I like your approach because zikuoneka kuti it is bearing fruits. Taonapo makampani akusekedwa over the years, makampani amasekedwa anthu amakangolandirako ndalama. Malawi Bureau of Standards akama palibe chimene akupanga. Paliso kampani ina yopanga juice kusalima uku. Juice yacheyo angopezeka nchenche nkatimo. Kampani ina yopanga juice vice president anakaiyenderaso kampani imene yoyo yopanga juice kusalima uku. Mabotolo ache angopezeka nchenche. It means ma standards are very low. Osamangopereka ma license opangira zinthu kwa anthu wamba. Ezina muzadyesa nazo Malawi poison. Muyendereso makampani amene akupanga mimowa. Even ku parliament we wanted to close some of the businesses amene akupanga mowa umene ukupha Malawi.
koma chifukwa cha corruption, chifukwa cha kuba makampani amene walipo pakana lero akuphabe anthu muno m'Malawi. So vitu mbiko mumba ine I like your programs koma mungosintha the political temperature yanu kumapangati za ujeni za MCP kumaphatikiza ndi za boma. It shows kunena kuti you are still lacking komanso kamoyo kokupsa mtima. Bon Klindo, the DC, mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.